Pathian pawlkam tunah ka siar tu i si. Matthai khanpui 4, a beuh 18, 19, 20 tiang siar tu i. Jesuh cu Galilee tikulh kap i a feh rero lai ah ngakaitu unau pahnih tili sungah sur an vorh i nga an kai rero kha a hmu. Cuih unau pahnih cu Simon Peter an ti, Peter ti i kawhmi le a nau Andrew an si. Jesuh cun, "Ka hnenah ra uh, ka hnenah ra uhla mi kaitu ah ka lo tuah ding," a ti. Hmakhatte ah an sur pawl cu an tanta i amah cu an thlun. Sawmnak cawk duh ve a si. Bawipa, nangmah na i hla. Na fate nangmah biatu le hmunkhat ah na thangphat ai thazaang pe duntu in heta hmun ah he minung he zat kin ko khawm man in lungawi thu rel na min thangphatnak na pe i. Amen. Cungnung ber kin Pathian tunah na thu le hla thawn in thazaang pe dun sal tu kin i man in Rau le Thianghlim nangmah na sawm i nangmah na neih hna bangin i lo hmang tu i hram le kinte kin kul kin sam hna bangin nangmah sawn in phuangtu na kut sawngah aa in autu Jesuh Khrih min sawng in kin biak in Pathian. Amen. Tuzing caan ah hmunkhat ah i thazaang lam tlangtu in a thulu ah Khristian mite kin puikim tu hna ti hna he thulu ah dah tu si. I le Khristian mite kin tam ngai khi Khristian kin suahkeh in panin kin nu le kin pa Khristian i manin kin khai a lulu in Khristian ah kin cang i. A hrekkhat tu Khrih thuhla khai ling khai um a sing kho, ling lo tu khai a hming ah Khristian. Khristian ti hmu lam tu ṭan ve thuai ko ha. A ṭan in ṭan i ve men ma. I le, cutin in Khristian he kin naupang lai in pan Khristian ah a tam sawn tu Khristian ah lut i sing le Khristian ah kin cang i. I le, zeiman in Khristian kin i na pui le puikim nun in kin nung thil lo. Puikim nun ti fangah tu Khristian mi pakhat tu kin tuar kul hmun ah tuar tu, kin ngah thil tu hnak ah ngah tu maw? Kin sinsak dan tu, kin nuncan dan tu hmun ah Khristian nun in nung tu. Hmuifu kin dong tu hmun ah Khristian dan in hmuifu dong tu. In a pui sing kho kinte a caan caan ah cami te pawl he hlun ben lo in minung tam ngai um i si. Thuṭhimnak ah upa ril dun, upa ril dun ai upa ngah lo fangah khawm zuam nawn lo hmun dang ah tlan. I hlah le kho upa ngah lo fangin sawngen ruai, thurel ruai fangin khai hiam lo hang. Meeting sawm in khai hiam lo hang. Tite pawl a phunphun i hlah le kho thurel hnak ah temneu kin sawh ngah deuh tibang le kho tu cuti pan khawm khai hiam lo hang, hmun dang ah tlan. Tite pawl he kin um fangin cami te pawl he puikim kim lo manin ti hna hi. Ca manin puikim kim thil tu hna kha zeibang kin kul pa ti he tun zing caan ah he a sang a sang in he rel tu i si. Pakhat hnak ah puikim kim tu hnak ah pakhat hnak ah tu zeipa ti fangin Pathian he zeibang pa ti he a fian neu in hling kin kul i, Pathian he a i su i pa ti he fian neu in hling kin kul i. I le leilung pum ah thil hmuahhmuah he Pathian in bawn i ti he kin vek sin ding i si. Pathian in bawn thingkung te, ramsa te i tu seh, nunghing a phunphun he vek veksen in Pathian bawn i ti he Bible sungah um man in kin veksen let kha ni sing. Cemi Pathian in bawnnak lak song in a hleice minung he a hleice bawn i, a hleice kin bawn i. Seibang kin hleice pa ti fangin amah hmuihmel kengin kin bawn i. Ile amah hmuihmel keng rori in minung te special in kin bawn hna hi. Cia he pakhatnak ah ling kin kul hi. Kei he zeibangtuk in i bawn i pa? Kei i bawntu he aisu i pa? Zeiman i bawn i pa? Zeibangin i bawn i pa ti he fian neu in ling kin kul hi. Amah Pathian hmuihmel keng rori kin bawn hna maw? Hlanlai ah tu zei thu um leng lo i ti fangin tikpan pi nia sin te a phunphun in thu suah le kin naupang lai ah zei thu suak i ti fangin minung suah ke hnak he tikpan pi nia te si, pi nia sin te a si, a si fangin minung tu zawng in suak i sing ti he tikpan pi nia sin te a tawk tak i. Zeiman ti fangin zawng thawn kin nong ber, kin bang ber i. Caman in zawng thawn zawng in minung he kin cang hnak i ti he thu lo maw e. Cami thu he kin naupang lai ah tlawng inn ah sayapa pakhat a hming tu rel tu lo e. Sayapa pakhat in tlawngta te lo cu, lo cung le tlawngta te. Ke tlawngta te. Bahu tu tak ning rel tu i. Minung te he a kon in kin suak i ti fangin zawng in kin cang i, zawng in kin suak i ti he tlawngta te lo rel i. Cia ting fangin tlawngta pa pakhat ding kut le, "Sayapa, siaci, na kongnak hmaan lawlaw tu i, hmaan zei na ṭho kha ni," ti ti le. Zeiman in, "Siaci, nang he na sik na sik le zawng thawn na pah ngai pan na maw?" Ti hang lan ta pa tu, siaci tu rong ngai ti na maw? Tau, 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 zau i suak. Ro la la ti maw? Amah an rel la la le ti fang tu ro la la. Catin kin naupang lai he, cubang he, minung he zawng in cang i ti te thu he lo um awk he. I khal selai tun san ah tikpan pi nia sin ten santat, santat, santat sal le minung he zawng in kin cang i, minung he luan in kin cang i ti te pawl le a hmaan lo sia he tun lam ah he let tu in khuvi. Zei in kin bawn pa, leipuan kin bawn i ti he kin tisa le leipua thu he he chet law bawn le bawn le fal sal fangin, aw, minung he leipuan kin bawn hnak nga nga i ti te pawl he tawk le sal fangin kin Bible he tikpan pi nia sin te tampui let kha ni, tampui let kha ni. I le cemi lak song in mituai ti hna bangin Pathian in kin te pawl kin bawn ai, kin bawntu he Pathian i ti he, zeiman kin bawn pa, zeibangin kin bawn pa, zeihnak tu in kin bawn pa ti he pakhatnak ah ling kin kul i, kin Pathian he zeibang i pa, minung te he a kon ti kin bawn i pa, mituai ti hna bangin amah hmuihmel keng rori in special rori kin bawn hnak i ti he, hemi he pakhatnak ah ling kul kin kul i ti he tuzing caan ah sawm ni si. Pahnihnak ah Pathian in amah hnenah kawitu in kin ko i, kin ko i. Mitua Matthai sungah siar i sim. Peter le Andrew unau hnih te survor li teng lai ah kin Bawipa Jesuh Khrih kawi ai. Zei ti pa? Ke i hlun tu i, i hlun tu i ti ko i. Cia bangin kin khai tunah Pathian in kin veksen in kin ko i, a hluntu amah hluntu in kin ko i. Peter le Andrew khai kin Bawipa Jesuh in i hluntu i tin ko fangin a sur a vok lai li a sur te hlum in cati pa he kin Bawipa Jesuh Khrih hnenah hlun i ti he hmu i sing. Cia bang pa in kin te khai Pathian in kin ko man in Pathian amah hluntu he a daihnak i pahnihnak hluntu hna. Hlun tu hnak amah hlun tu, amah kin ko hnak he san hlun tu, amah hnenah hlun tu he a tei hnak hi. Tampui leivum ah minung tampui um i si. Leivum ah minung tam ngai um i si. Kin ve sen leivum minung hmuahhmuah amah hmuihmel keng in kin bawn hnak hi. Cia kin bawn pek hmuah fangin in a pui kho amah ling lo minung tam ngai kin u kin naute tam ngai um hi. Leivum ah minung tam ngai in Pathian kin bawntu Pathian ling lo tam ngai um hi. Cami laksawng in tunah kinte tu Pathian kin bawntu Pathian a lingtu minung te si kin Pathian hming sunglawi in seh. Minung mithmuh ah mi voivoi neu lo le minung mithmuh ah sin santlai lo neu neu na pui sing kho. Pathian kin lingnak a zeituk a sunglawi. Midang te Pathian ling lo tu mifim pha pha, hluak pha pha, mi mawi pha pha, mi cak pha pha tam ngai um i, i khal sehla ciate Pathian ling lo poi lo lo Pathian in mi tuai ti hna bangin a pakhatnak ah Pathian lingtu amah daih hna hi. Cemi ling lo in cia ling lo laksawng i kinte minung zei santlai lo neneu ti mi kin hmu hnak te pawl i Pathian kin lingnak he pakhatnak ah zeitluk a kul i mi tuai ti bangin pahnihnak ah Pathian in kin ko i a ling lo tu kon tin ling lo puipa tu kon tin a ko hnak tu kon ti sak. Cemi laksawng in kinte minung tam ngai laksawng in tunah kinte pawl Pathian ei ko hnak aw zaman in Pathian hnenah kinte a kawitu minung i sing. Hallelujah. Amen. Tunah Pathian hnenah kawitu minung kin i man in tunah biakinn sungah ring i sing. Pathian lingtu minung te kin i man in Pathian kohnak aw zai Pathian a hluntu kin i man in Christian tin kinmah le kinmah ko duh nai. Christian tin he cosang ai. Pathian hnenah lungawi thu rel in Pathian hmuah a hluntu te i sing ti he rel tu kin hiam i. I le citi bangin Peter le Andrew khai kin Bawipa Jesuh in ko fangin a sur a thilri te hmuahhmuah hlum in kin Bawipa Jesuh hmuah hlun i te hmu sing. Kinte kin na per hlum in hlun tu ti hna hi lo e. Cami kin rel hiamnak tu kinte khai kin thilrit hmuahhmuah, kin thinlung thinharnak hmuahhmuah veksen in hlum ai amah Pathian hmuah hluntu a daih hnak hi. Kin thilrit hmuahhmuah hlumtu a daih hnak hi. Ciaman kin Bawipa Jesuh Khrih kon tin ti pa thilrit a phurte, zonzai a tuartute i hnenah kawitu i kin ti. Ruat cico a si ngi maw? Kin tu Bible he a bai neu in siar le a dik te ruat hang le lo. Siar le ca, a lut ngak le ca. Thilrit a phurtute, zonzai a tuartute i hnenah kawitu i ti men ma le kin kan fang maw? Jesuh men ma le kin thinlung ngaingai in thilrit kin phurhnak hmuahhmuah hlumtu ti he ling i sing, in a pui le hlum pen lang te i sing. Kinmah an phurh thuah te, hlumtu i ti te, hlumtu i kin ti. Kin tu, kin thilrit hmuahhmuah he kon a hlumtu i sing ti fangin zu thawn hlumtu i sing. Thilrit kin phur kin thinhar fangin innsungsang remcang lo hnak maw? I hlah le khaw rualpui thawn remcang lo hnak maw? I hlah le khaw na per remcang lo hnak man tawk le sing khaw. Kin thinhar kin thilrit fangin kon a hlum pasin kin thinnuam tu se kin sung ding i sing. Pathian daihnak i lo i Pathian in zei ti pa i hnenah kawitu i kin ti. Kin tu zei a kawi i sing. Zu thawn he kin thilrit he hnem tum i sing. Hnem thil ai in cam khat ṭhiah kin ri teng lai fang he kin thil hmuahhmuah hai a sing kho. A hrekkhat tu lamlam zu ri fangah thinhar amah le kap li kha um i maw? Maw maw i sing. Zu ding ai zu ri kap. A sia lawlaw zu ri kap he bai lam. A zawn zawn thil lam. I le kinmah tu kin nuam tu deuh seh. Kinmah tu i thilrit hmuahhmuah i zaang tu seh ti le zu neu in ding. Zu neu ding le kin zu ding kin fin fangah tu ciami thilrit he tang thotho le cia hnak in rit sawn ko i sing. Voikhat ah kin dung lamah i nau ṭial tete feh hlanah i nau Ṭialte pasal maw si. Cun kin naupa Zum Uk Lian he te pahnih he khan dangdang ah um. Kei tu a leng khan ah, ani te he khan dang, khan dang ah um. Zum Uk Lian te tu khan, i naute khan zaw, khan a lawm zaw. Ca i naupa pasal maw si he ca cak lo, cak lo le. Zum Uk Lian in ca, aya, he bang cak lo thamtham tu maw, caknak si pharo neinak maw, zeipa i rel tu, ti, aya, kawi tu tu, ti le ca tangka neu lo le te pa, Kawl dawr ah feh kawm le ca, caknak si neu lo ding, caknak si neu lo ding le ca ti pa tu, zei thu suak i ti fang e. Maw si, nang he na thinlung pha lo na maw ti suak i ha. Ca pa tu ca na khami na yo pha zei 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 ti te thu suak hang le ti pa tu ca. Ṭhing aw ṭhang aw buai ha. Kawl dawr rori ah buai le ti pa ca. Fe le. Cang tu lo i ti le tlan le sang neu te inn ah, sang neu te inn ah buai lai ca fang ah tu. Hua ta ber bang tu inn ah thleng i ha. Inn ah ca vang suah, vang ro rek nun tum. Ti pa tu, Zum Uk Lian tu ca ti pa an. Ha. Na inn in tlan i, na inn tu hnuah kal khat hai na inn lut tur a hang i ti pa tlan deuh ha. Ca a nupui hnenah phone sel le, he i nupui tun rori in thilri maw a leng a suah tu ti hang ti pa kai cai phone hang kai rang ai inn a tlung le ti pa zei thu ning buai ti le ca catin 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 ti le ti an in tu ca inn leng ah ding nio hang dawngkham hiang ah inn sung lung muah kal khat lut lo pan a nupui ca thilri suah suah ri ma um tu ri hawi tu ri. Thu ning rel ah, lungwa ngah lo ngah lo. Kei tu, he a inn tlung tu la hang, ti le, thilri te suah le ti pa tlai. Malaysia um sung maw maw, a inn sung a tlung lo i hang. US a thei hun khat a thleng ta hawm kun ti le ning ding lo. I rel hiamnak tu cia, nun a cak lo man in caknak si neu ding le, zei cang pa. A cak lamlam tu ti mah maw? A hmu duh ding, hmu duh thil nawl a hang, a inn sung a lut thil lo dinhmun a ding. Zeitluk thil ur kul in kin ruat sual man in, kin feh sual man in cami he poi lawlaw te. Ciaman u le naute, kin te, kin thilrit, thilrit tunak thilrit nei tu i si. Thilrit nei thei tu i si. Thinharnak nei thei tu i si. Cami hmuahhmuah he Ai si hnenah um tu i si. Pathian hnenah um a si. Pathian hnenah kawi a si. Pathian hnenah um a si. Thilrit zonzai a phurtu te pawl i hnenah kawi tu i colhah damnak ka lo pe ding ti. Thinlung hna pe tu i Pathian hnen sawn ah thinhnangamnak si a si. Leivum kin thinharnak hmuahhmuah he a i lo, a i lo a hmang awl a si. Tun neu kin nungzat sawn zei thu um pa? He Lakhawng lam ah zei cang pa? Maw, ling i si. Mah le mah rei awk ta thi. Zeiman in pa? A cu a cawk pakhat khat tum teng te dui khawh. A thilritnak phur ben lo. A thilrit he phur ben lo ai Pathian hnen sawn ah Jesuh Khrih hnenah hlum kawi lo man in amah neu in phur, phur ben lo in ri awk ta thi. Ciaman tu na u le naute, Pathian in kin ko i amah hnenah lut tu, amah hmuah lut tu, amah hnenah kawi tu in pahnihnak ah kin ko i. Ciaman in kin te, kin thilritnak hmuahhmuah he amah thawn in, amah hnenah kin thilritnak te hmuahhmuah lut in, amah hnenah pen a si ti he pahnihnak ah rel in hiam i. Pathumnak ah, cami hlan neu ah tlawm neu rel hiamnak um lai. Peter le Andrew he kin Bawipa Jesuh Khrih a ko ting lai fangin Peter le Andrew he laithiam minung mifim i lo i zei khai ABC khai thiam lo, tlawng kai lo minung i inn a pui khaw cemi Peter le Andrew he Bawi Jesuh in ko thotho i, ko thotho i. A ngaingai tu, kei he Bawi Jesuh in lei tu, mifim phapha ko tu i. Maw, zeiman in na tam ngai per ben tu hang tu, Peter te pawl tu zei, a thu tu zeiman sang tu. Pathian he, kin Bawipa Jesuh leivum ah a suak lai tiang fangin, vancungmi te hlat ai tuukhal te hnenah thuthang pha rel i. A ngaingai tu tuukhal te hnenah rel loin khia mi upa, bawi, mi ai rinsannak pakhat khat hnenah rel si lai. Cemi thuthang pa kha mi hnenah rel sehla, mi tein sang tu, Bible sang tu. In a pui kho vancungmi te tuukhal te hnenah, Pathian in tuukhal te hnenah rel ruai. Tuukhal tein thu relnak tu mi tein kut ti sang thil tu. Sang tu lo i. In a pui kho Pathian in cebang mi nauta neneu kha ril thotho i. Voikhat ai i ca ngainak pakhat tu zei i ti fangin. Saipi mual tin ha, Tonzang miu le Saipi mual he. Voikhat i hleng fangin, a khuasung lut teng fangin he. A khua he hlir le hlir le, ruat cico, ruat cico le, khuaruah i har. A khua inn 30 nung neu i, inn phaber ti khai he, thir inn tuih na pui le, kha inn niam neu ṭukṭak neu i, lailam ti inn neu i, ruat cico, ruat cico le, ciami lailam ti inn neu, khuahnawm tam neu, miuh sawn le hla rauh, cikha le nai pengkul lai hla lai, India sawn le hla laklawh, ciabang khuaneu sungin he zeibang suak pa ti fangin Doctor Cin Do Khuh ti hnak pa he ciami khuaneu in suak i, ani a tetti khannak he i naupang lai in lai thiam ngai minung hei lo i, awng sei in suak fangin khai a thiam lo lam pathumnak nung i dei i ti. Phun 10 khai kum 3 phi i ti. Ciami pa he phun 10 khai kum 3 phi ai kum 3 hnak fang awng lai i. Ciami pa he kai vivo, kai vivo fang ah Doctor puai pathum ngai. Doctor puai pathum ngah le US ah ciami amah in he Laimi pa pakhat, Saipi mual khuate brek pa pakhat in he US ah Doctor zirtu te pawl class an in saya perai naupang te, naupang te a tlawng ta te cu hi. Kin Laimi ei US ah Doctor zirtu, Doctor class a kaitu, maw, PhD kaitu te pawl, ciami cuk pentu minung he ruat cico, ruat cico le khuaruah i har i. A khua sik in kho, khatlam, khatlam her in kho, khua beuh neu, zei khai suaknak i lo, mifim suak tu a mawi mawi lo, khua neu ah, ciabang, US ah maw, PhD pathum ngah ai, amah PhD tlawngta te cu bentu dinhmun ah Pathian in khaisangnak he ruat cico, ruat cico fang i khuaruah i har i. Kin Lairam ah, kin Zanniat ram ah, Murang khua, ta kho mi si maw, Murang khua he. Leitu i si, a hrekkhat te pawl in Murang khua ah tlawng nei lo. Keimah kha hleng i. Khua beuh te, a beuh leng i lo le, inn khat thiang, tuta, tuta, tun tak inn zei ta ni maw ling lo. Inn khat tang khua tu a khuabawipa kha cia pa tu thotho maw. Kawhhran upa kha cia thotho tu. I le, cibang, a nautat thui lo i maw. Tlawng inn le nei bet lo, tlawng le nei lo, khuate brek ti hna. Mawtaw khai hleng la, mawtaw lamlam tu ti ma maw. Zin khai beuh neu. A kon ah tlawng kai dei ti fangin, khuaval ah kai dei. A cibang Murang khuate brek neu sungin siktui lai Doctor Aung Mang. Mifim kin rinsan ngai hna suak thil he ruat cizo ruat cizo kai khuaruah i har. Murang khua hleng i he Doctor Aung Mang khua i ti fangin kai hlir fangin a khuasung len inn len bu lo. Murang hleng hang i sing khua i ti man in sik na sik na lo inn um lai. A naupang lai thu i za fangin zeipa ti fangin naupang kum khim lo i ti ani kum khim lai lo. A nu le pa in cia inn ah a len tum lo manin khuaval ah tlawng kai ruai i ti. Naupang neu maw? Cia tlawng kai ruai le um har phei ding kai. Ti si lai tu nau len ruai, tlawng sia te nau len ruai. Cia tlawng kai hmun ah a huap pha zei le lai a cuk hna mawhmawh ngah lo khat thei nei lo ti. Cia a dan khai caw lai ruai ani he maw thung ngai maw tu ding lo. A huap pha zei le a hnakin upa te maw upa pa cia te hmi thil lo i ti. A huap pha zei. Cia ti pan cia, i la ko kai tu se, kai tu se, kai vivo, kai vivo le. Doctor Ani tu doctor le nei a lem maw, tu nei cozah doctor maw i ka ngah lai khawm. Cun zei ka sing he, khami Bible doctor he ngah lai. Cubang dinhmun ah kin ding ben sak tu ruat tui le khuate brek neu ai caan kul dah. Ciaman in Pathian in he minung he, minung te he kin hlei dan lo dan sia. Zeibang santlai lo, neu khai Pathian in kin ngaisak, kin khaisang hiam, kin ko hiam, kin it thotho he lar i. Peter le Andrew khai mituai ti hna bangin zei khai thiamnak khai nei lo, amahte thiamnak tu nga vorh ṭhia thiam, ABC khai thiam la. Ina pui kho, kin Bawipa Jesuh Khrih cebang neu neu kan ko hi. Ciaman in tunah nang le kei khai kin Pathian in kin kohnak he mifim kin fim man in kin ko i lo i, kin mawi man in kin ko i lo i, kin hat man in kin ko i lo i, kin ve sen in kin it man kin ko i, kin Pathian in sawm to seh. Cuti bangin Pathian in kin kohnak amah hnenah kin ko i man in kin khai amah nuam hun tu he a pahnihnak ah a neihnak i tunah kin te a nuam hun si. Pathumnak ah a nuam hun fangin a tongtian hlun tu a daihnak i a tongtian hlun tu. Kin Bawipa Jesuh Khrih leivum a len lai ah ai caan pha phunphun bawl, mi urte cak ruai, mitcawte khuahmu ruai, mipharte lawm ruai fangin mipuite hmuahhmuah an thlun i, thlun i, a vak hmun caah hlun i, tuni a tang zei bang bawn ni maw si thiam i hlun i, hrekkhatte pawl in tuni a tang zei rong kin pe tu ni maw, hrekkhatte pawl in cemi ruahsannak man hlun i, khuahlunte pawl in khai, anite khai, he mi pa he mi me ngai lo i, ni ni khat ni ah siangpahrang parai kho. Cia fangin tu siangpahrang par fangin tu siangpahrang ka sang tu ah maw i dah tu. I lah le kho a inn kil tu tengah i dah tu. Na per kul tu lo, survor li kul tu lo. Letama per kul tu lo. Wiring per kul tu lo. Amah zei dah sing? Siangpahrang inn sungah siangpahrang ruah ai tu. Ti ruahsannak in mi tam ngai hlun i, hlunte khai cemi ruahsannak man i lo hlun ve. Cia man in mipuite pawl catin hlun, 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 hlun le mi tam am am, tam am am hlun i, hlun tam ngai nei i, i khal salai a tong tian in hlun ben lo i, zeihmah hlun ben lo pa ti fangin kin Bawipa Jesuh hmingthang ngai pa Rom ralkap tein pom ai thinglamtah vum ah rek fangin tu amah ti ruahnak bangin khim lo fangin ve senin tlan sensal i a pom ve pa an tlan i hang. Rom ralkap tein pom thim tu lo mah te tu vuah. Zeihmah in tabu nei man in Rom ralkap tein hmuahhmuah pom tum in kawi salai. Hei, ning thi tu seh seh, ti salai. Thi seh tu man in pom thim tu lo i tin ruat i. Ina pui ko a ngaingai ah kin Bawipa Jesuh he Rom ralkap tein pom fangah tu mipui te. Aha. Kin ṭhin ci li hna khai, zei khai hna. Tlung sawn a sing i. Tlung. Le sal a sing i. Le Peter te khai, ke zeizing panga sing, kin sur vorh lala sing i, tin a sur vorh tum lala. Hi le, ciami minung te he a tam sawn tu, harsa kin tawk fangin, kin hlunnak pa, kin rinsannak pa he, aya, he pa hlun tu i sual i, he i rinsan tu i sual i, tin he vei tampui kin bei dong i. Ciaman kin Bawipa Jesuh Khrih zei kin ti pa? I hmua hlun tu lei si kho, ningmah thinglamtah ṭen phur in i hlun tu i. Harsatnak phunphun kin tawk fangin khai, bei dong lo deuh in hlun tu Pathian a daihnak i, Pathian a daihnak i, kin tu, kawi tu i, i hlun tu i, kin ti ai, hlun leng lo i sing. Ina pui kho a tong tian hlun ben lo. Harsatnak phunphun kin tawk fangin, harsatnak tuar ben lo in, dungtolh Khristian mite tam ngai um i sing. Hnulun san lai a khai, Khristian mite tam ngai um ai, Khristian te rim fangin minung tam ngai Khristian in suak sal ta, minung tam ngai um i ti hi. Hlanlai Khristian te thuanthu sai sing, li sing, video mui sing. Ciaman a daihnak tu zeipa ti fangin a tong tian in hlun tu ti hi. Hemi pathumnak a daihnak i palinak ah tu Kin Bawipa Jesuh Khrih in zei ti pa Peter le Andrew te hnenah, Mirang in tu, "I will make you," ti, make you, na bawn tu ing, ning bawn tu ing. A pathumnak ah tu Pathian in kin remtu, Pathian ei remtu, hemi he a pathum, a palinak hi. Mituai ti bangin Pathian ei supa ti kin ling ben hmuah fangin Pathian in kawi tu i hmuah hlun tu i tin a hmuah hlun tu a daihnak i. Cian a tong tian hlun tu a daihnak i. Cian i hlun tu hnak ah Pathian in kin remtu, kin remtu he Pathian ei daihnak i. Peter le Andrew khai minung, yuyu minung neu in a pui le, kin Bawipa Jesuh Khrih remtu, cami man ko i, "I will make you," ti, bawntu, remtu, cami ko i, cami duhnak ko i. Tunah thuthimnak ah, hemi pulpit he, hemi pulpit he thing i, ai sukaling i sing. Hemi pulpit mawi ngai a suak duhnak ah, voikhat pan hemi pulpit he hmang thil dun suak lo i, hlan ta berah zei suak pa, thing, thing in pau i, cami thingpui khia, vawng thiruai maw, vawng, vawng ben hmuah fangin, vawng in ngah, ca hang awm ti fang ca lo. Cami thingpui a vawng ben hmuah fangin, aa di. At le khang a suak i, khang ah at ben hmuah fangin zei bawn lai pa, sibawn ṭhu i, sibawn ṭhu. Dur keu in ṭhu ben hmuah fangin hluah an tan. Hluah an tan, tan, tan. Hluah tan ben fangin si te, he, Sobul in khen le, tlawngkhen ten khen le. Tlawngkhen ten khen, khen, khen le. Pulpit mawi ngai a suak i. Hemi pulpit mawi ngai a suak tuk hnak ah. Zei kul hlan ta pa, hlan ta berah, thingkung he fawk kul i, thing at kul i, sibawn ṭhu kul i, hluah an tan i, hluah ta ber fangin he pulpit mawi ngai suak i. Cia bangin nang le kai khai, nang le kai khai Pathian in he kin nun hlun hmuahhmuah, kin phalonak hmuahhmuah, kin thinlung phalo hmuahhmuah rem hmasa hiam i, cia fangin kin hmang thil tu i. Kin thinlung phalonak, mi iksik kin neihnak te pawl, kin thintawinak hmuahhmuah te pawl, kin thinlung ei khia, mi phat lonak pawl, duhhiamnak thinlung hmuahhmuah a vek sen in Pathian in kin rem hlan ta fangah, cia fangin Pathian ei hman tlakmi Khristian diktak, Khristian puitling ah kin suak thil tu i, mi tam sawn tu cami kin remnak kha tuar men loin, mi tam sawn, tluk sawn kin tam ngai. Rem tu, rem hlan ta loin Pathian in kin hmang hiam tu lo i. Piangthar ti ve pan, aw, Pathian co hang i, i thar hang i ti ve pan ngah lo i. Pathian hmang thil lai lo. Zei kul lai pa mi tuai hnak in rem kul lai. Kin Bawipa Jesuh in kan hmualhun te kha kum 3 sung rori tin dan pe lai, rem li lai, a cia sung le nei, a thinlung phalonak phunphun suak. Peter khai vei tampui, kin Bawipa Jesuh in ha. Zeiman in a thinlung khia hlan lai, thinlung phalonak te suak te man in, kin Bawipa Jesuh in hai, hau de, rem de. Cia bang pa in kin te pawl kha he hman tlakmi puikim Khristian kin i duhnak ah Pathian in kin rem tu he Pathian a daihnak i. Panganak ah kin cul i santat, santat thlak ta i. Hman tlak kin rem ben, kin rem ben hmuah fangin he pa he hman tlak maw, hman tlak lo pa, he pa Amah he rinsan tlak maw, rinsan tlak lo pa ti Pathian in kin cul i, kin cul i. Thuṭhimnak ah tokham pakhat he kin lei fang i, tokham thar he tu kho ngai tu i ti kin ling na pui le, he kin tokham thar kin lei hnak kha, hemi he tokham thar he lei ing lai. To hlan ta i si kho. Khan maw khan ngai maw khan ngai lo pa ti san hlan ta i si. Cia men fang a pha i ti kin lungkhim i. Abraham khai Pathian in hmuifuk a petu, Pathian in hmangtu fangin zeipa san hlan ta i Pathian in he na fapa i petu san i pe aw, pe ngaingai i, pe ngaingai i. Cia fangin Pathian in aw he tu Abraham na sang hnak he kho ngaingai i, tinin ti hnuah fangin Abraham he hmuifu tam ngai pe ai. Abraham he tam ngai Pathian in lo hmang i ti he Bible sung hmu i si. Cia bang i kin te khai Pathian kin ling ben hnuah fang Pathian in kin ko ai. A hnuah kin hlun hnuah fangin a tong tian hlun tu a taih hna bangin Pathian in kin rem le kin nun hlun te hmuahhmuah, kin thinlung phalonak te hmuahhmuah veksen in kin thiruai, kin rember hnuah fangin, cia hnuah fangin he kin hmang hiam tu in kin san tan i, kin san i, kin san le cia me a aw te pawl le kho, aw he tu i fate rinsan tlak ngaingai hang i, tin kin ti hnuah fangin hmuifu tam ngai kin hmu lai. Pathian in kin hmangai puikim Khristian ah kin cang i, ciami a hmangtu te, citin a puikim te pawl tu zeibang harnak tawk fangin khai Pathian um lo i, zeibang thinharnak tawk in khai Pathian mawhthluk lo i, kho ngai Pathian rinsan in tuar ding i ti hmu i si. Ciaman tunah tun zingzan ah u le nau te Pathian in hemi he puikim nun nungtu he kin daih i, tunah nang le kei tah a konmi dinhmun tian hlun ben pa sing ruat a sing i, a konmi dinhmun a hnuah hlun fangfang dung tian maw kin rem lo pa tak i ngai khawh. Kin thinlung phalonak, mi iksiknak thinlung te, kin thinlung phalonak, kin rem lo pa tak i ngai khawh. Rem ruai a sing i, kin rem ben hnuah fangin, kin san ben hnuah fangah, puikim Khristian ti he kin cang i, ciaman tun zingzan ah, puikim Khristian kin i tumnak ah, Pathian in a thar in hmuifu in pe sal hram seh. Amen.